Tingamaone bwanji ma messages a phone ina pogwiritsa ntchito phone yathu. Ndiye video ya lero tipanga zimene zizi ndipo mosataya nthawi tiyambepo tione pa mafoni amene tili nawo. Apapa ndiye tikhala ndi mafoni athu awiri. Nde phone iyi ndiye phone ya munthu amene ndikufuna ndione ma messages akeyo. Ndiye tizingoti phone ya Abe. Ndiye phone imeneyi ina ili ukuyi ndi yanga imene ndikuyenera kuti ndiziona ma message a Abe wa ineyo kuti amacheza motani. Ndiye kuti tizoona bwinobwino ma screen iwo aningowayika pabwino kuti azioneka chilichonse clear. Ndiye kuti ndikuonesanisoni tikamapanga scan. Choyamba chimene timayenera kukhala nacho ndi app amene ali wa Google Messages amene atazipanga ma message kwatumiza ku phone ina nkumaona chinthu chilichonsecho ndendende. Ndiye chimene timachita ndi ukapanga search pa Play Store apo ayi mafoni ena amatha kukhala naye. Ndiye ngati ati azifanana mutha kusapanga download. Pano ife kuti phone ilibe ndingosearch apapa Google Messages ndo yale apai ningompanga install. Ndiye pamene yamaliza tipanga open apo wathu wa Google Messages ndikupanga set default message tipanga yes. Ma message zikuoneka kuti afika. Ndiye no kuti tiapange no kuti azioneka mfoni yanga. Opo ndiye tipitano ku phone ya Abe. Timasegula browser aliyense. Ndiye apapa mwachisanzo tiyuza Chrome. Kuti Chrome so mafoni ambirimbiri alipo. Ndiye apo timapanga search polemba kuti Google Messages. Tipanga search. Ndiye timayenera kupanga click apa pali mpidwa kuti messages for web. Messages for web. Ndiye tikuyenera kupanga click pamene papa. Tachinga apo pa. Ndo pamene titapange click kuti tizitha kuona ma message Abe kapena munthu aliyense amene tikufuna kuti tiziona ma messages akeyo. Imene tikufuna ma message kuti tiziona moyo titenga nkuipanga scan pamene papa. Uku ndiye kuti timapanga apa pali 3 dot pa panga click kenako nkupanga pa device pairing timapanga no click QR code scan panga click panga allow. So apa titenga phone ya Abe kupanga scan pa phone yangai. Choncho zikatero zimakhala zatheka. Apa ma messages ndiye kuti mbali zonse amakhala kuti akuoneka. Mwachisanzo kusegula ku phone yangai hai ndiye kuti ndimuona bwinobwino. Ndiye apo message kubwera uko so izibwera mene mukuoneramu message yolemba kuti sogolo yafika konse. Ndiye umomwe ni mene timapangirano kuti tizoona ma messages za phone ina kugwiritsa ntchito phone yathu. Ndiye tiye tionanenso ku video ina.